Tikulandeni kundomvera pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala ndi Malawi amene amafuna kupereka maganizo awo pa nkhani zopindale kuyendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndi pa nkhani yoyendetsa bwino dziko tabweranso lero ndi maganizo a Mr Abdul amene wandithu akufuna kulankhulapo pa za ulendo wa His Excellency the President Dr. Joseph Chakwera amene tipatakali pano ali mu dziko la Germany. Ndi tikhulupirira kuti tonse takhala ndithu titaona zithunzi zimene zikuzungulira pa masapanchezo zimene zikuonetsa kuti President athu Dr. Joseph Chakwera ali mu mzinda wa Berlin kumeneko ndithu amakwera njinga. Ndi Amalawi ambiri ndithu alankhula zambiri pamene paja, ena akuyamikira, ena sakuyamikira kapena kuti sakukondwa ndi zimene aona Achakwera kuchita mu dziko la Germany. Ndi munthu mmodzi amene ndithu sakukondwera ndi zimenezi ndi Mr Abdul. Mr Abdul akunena kuti bambo wabwino sachoka pa nyumba kukayenda bawo mu nyumbamo mulibe chakudya, kapena kuti mtsogoleri wabwino sangasiye dziko lake lili pa mavuto ndi kumakapita kunja kumakapanga zinthu zopanda ntchito ngati kukwera njinga. Ndiye ndikhale limodzi pano Panyasa Voice Box kuti timve kuti Mr Abdul maganizo awo ndotani pa zimene aona Achakwera kuchita ku Germany komanso ndi nkhani zina zimene zachitika kuno ku Malawi, makamaka ndithu ngozi zimene achitika ku nkhotakota ya ndege kumeneko ndithu tinaona wolemekezeka Avera Kamtukule amene ndithu ndi nduna yathiona zokopa alendo amakalankhula kumene kuti apanga zothekera kuti aonetsetse kuti apeze chimene chagwetsa ndege ku nkhotakota. Ndiye Mr Abdul alinso ndi maganizo pa nkhani imeneyi, ndiyete ndikhale limodzi kuti timve kuti Abdul akuti bwanji pano Panyasa Voice Box lero pa 22 August 2024. Zomwe kwambiri zinanga ndina Abdul ndabweranso lero pa 22 August 2024 limene lili lachinayi. Nthawi zonse timapereka ulemu kwa mafumu athu kumpoto kuti mafumu athu onse mpoto yonse kumpoto konse mafumu athu maukauli wadada ndi wamama maukauli pa Central Region mafumu athu onse madzuka bwanji kumwera uku mafumu onse moserewa mafumu onse achisena mwalonga mbuya mwamwenyeketi kuzipeka chiyawu tujumwishe kuti mafumu onse achingoni mulandire ulemu wanu, mafumu onse amang'anja alandirani ulemu wanu, mafumu onse mitundu yonse imene ili ku Malawi landirani ulemu wanu ndithu mumagwira ntchito yotamandika. Nkhani yanga yoyamba ndionena kuti khalidwe lathu ife Malawi dzingoti dziko lonse lapansi mamuna mzibambo nyumba kwa nzeru zake waluntha lake woganiza bwino amene ali ndi ana kandi zizukulu samatuka kasewera bawu kumachita nyumba mulibe china chilichonse. Nthawi zonse mzibambo akamatuluka nyumba kukasewera kandi mpira kakayenda bawu amaonetsetsa kuti nyumbamo muli chakudya, nyumbamo anawo akazuka apeza kena kake, mzimayi apeza kena kake kuti aphike. Ndiye mzibambo amata kuyenda bawu, mzibambo amapita kukasewera mpira amadziwa kuti nyumba muja ndithu ana chilipo chimene angadye. Koma mzibambo wanzeru zake sangachoke nyumba kutuluka nyumba nkamakaenda kupita ukayenda bawu 2 hours 3 hours akudziwa kuti nyumba mulibe china chilichonse. Ndiye ngakhale mzimayi amati zibambo mutu wake umagwira pena pake mapeto ake mzimayi amatamangira kwa Ngoswe. Zomveza chisoni ndithu Chakwera munthu wanzeru zake akupita ku Germany upita kama kukwera ndege kumene kukwera kanjika kumapalasa njinga kumene kuja mdziko mwathu mzipatala mankhwala mulibe. Mdziko lathu fetereza mvula ya iyamba kugwa pompano fetereza situkudziwa kuti fetereza achokera kuti. Mdziko china chilichonse chasokonekera koma mzibambo president wanzeru zake ndikunyamuka mdziko mpita ku Germany nkumapalasa njinga azungu nkumaonera unani nyani unani chimundu chakuda. Zomvesa chisoni ndithu. Komanso kumene kuja muone mmene president kufa ku Germany samati president amati chancellor wa dziko anamusa vice president kuti chancellor wachiwiri kumene kuti apita kamulandire, koma vice president wa dziko ndikukana kuti ine singapita kamulandira amene ndi mmene treatment imene anampangira wachiwiri wake dziko la Malawi ndege itagwa. Iye ndikumuimbira mfumu meya nayenso meya yonso ndikukana kuti ndituma wachiwiri wanga kuti akamulandire mmene ngati alili ajomo Osman ku Blantyre. Meya wachiwiri ndi amene anapita kamulandira Chakwera. Zopanda ulemu ndithu kumpeputsa kuti uyu si president amene Amalawi amamuyembekezera. Chifukwa mmene akulilira Amalawi ndithu nawonso mayiko anzathu azungu akudziwa kuti ndithu dziko la Malawi anthu akulira. Pa BBC so amalengeza kuti zipakati pali president wolephera ndiye ndi Chakwera. Ndiye inu maona ndithu dziko lathu munthu president 20 million akulira iye ndipita ku dziko la Germany kubaka palasa njinga nkumasekerera nkumajambulitsa. Mmene ananenera Bakiri Muluzi TV kuti dziko lathu ndithu la Malawi ngati president pali president wokonda kujambuliza zitudzi kumango mwetulira ndiye ndi president Chakwera. Inu asilikali ankhondo
amene mukumuteteza Chakwera onani zomvetsa chisoni ndithu chinthu chimene chimachiteteza ino asilikali ndi chimene azungu achina kuti useless president. Chifukwa nthawi zonse ndikamalankhula Abdul kuti ndithu uyu sanabwere kuzatumikira Amalawi, uyu Chakwera anabwera kuzalilemeketsa banja lawo, ana awo, zizukulu zawo ndi anthu ochepa okha pa Central Region. Sikuti anabwera kuzatumikira Amalawi. Dziko la Malawi lasokonekera nsanje tuchitipa chilichonse chayima sichikuyenda. President wanzeru zake ndithu kumapalasa njinga nzeru zake ndithu azungu kumango chiyang'anira alitaona ni chimundu chakuda ichi. Iyayi Obama nawonso amapalasa njinga kodi ma president azungu ajatola kazi aziyenda bawu koma mayiko awo ndi otukuka. Koma inu president wanzeru wake anyamuka kupita kama kugwera njinga ku Germany kwatengera azungu mutu wake ukugwira. Nchifukwa nthawi zonse ndi malankhula kuti akuluakulu mmene amalankhula Dr. Bakiri Muluzi kuti ndithu tikuyendesa boma si chinthu chamasewera iyayi. Zolozolo la Bonica Lindo alankhula kuti ndithu president drama, vice president unanso wa drama. Nkhani yanga yachiwiri ndamva chisoni akuti kamvera kantukule kanduna waza chani kuzimenya pantima kuti apanga china chilichonse kuti afufuze kuti apezimene chachitika kuti ndege igwe kunkutakota. Koma ndege ya vice president kugwa mpaka pano osachita china chilichonse. Koma atu mmene muja munali mzungu wa ku Netherland ndi amene amatithandiza ife Amalawi, ndipo cha mzunguyo nduna iyi ati yazimenya pantima ifufuza kuti apeze cheni cheme chinapangisa kuti ndege jaitani igwe. Ine ndi Abdul ndikamala ngoti president akakhala useless ngakhala asilikali aziko so amakhala useless. Nduna zonse zimakhala useless. Nduna ya nzeru yake organiza bwino nzimayi amene anthu amamuchemerera ndikubwera kuzaliuza ziko kuti ineyo ndipanga china chilichonse kuti ndione chimene chapangisa kuti ndege igwe. Mukuona Amalawi. Koma pano anthu maso ali kunjira kwaone kuti chimene chinapangisa ndege ya vice president kuti igwe ndi chani. Vice president wa dziko iyeyo alibe ntchito koma anthu ndege imene akwera anthu mafolena imeneyo ayifufuza apeze chimene chinachitika kuti chita ndege igwe. Ine Abdul ndikamala kwa nthawi zoti president si president uyu president akakhala chitsiru nduna zonse zimakhala zisiru za wanthu ngakhala asilikali mdziko ngakhala apolisi mazifo servant anthu onse mdziko mwa amakhala useless chifukwa cha mtsogoleri. President akakhala wochenjera wina aliyense mdziko lathu la Malawi amakhala wochenjera. Amalawi nthawi yakwana sopano ndithu ife tiye tizuke tililangulire dziko lathuli kuti ndithu timuchitire china chilichonse chofunikira kuti atupere Muluzi akhale president wathu wa dziko lathu la Malawi. Akuluakulu a UDF lero akukomana kuti ayike tsiku limene ayikhale convention. Tikufunani zabwino zonse akuluakulu koma tikupempha ndithu ti convention yanu kasankheni anthu ofunikira osati mukasankhe fujo uyu ndi ankalakale iyayi kasankheni anthu ofunikira anyamata amene amuthandize Dr. Atupere Muluzi kupanga kampeni. Anyamata amene magazi akuthamanga inu akuluakulu a UDF mungokhala matrustee kwaunikira anyamata kuti ife timapanga chonje timapanga chonje. Ndifuna kuti chipani cha UDF chikhale choyamba kusankha atsikana ochuluka komanso anyamata ochuluka. Tikufunani zabwino zonse Amalawi tiye tilipulumutse dziko lathu kulamuliro olephera president wakuba president olephera president chankhanza president amene adalonjeza zambiri koma osapanga delivery. Ndiye ife Amalawi tiye tisankhe chipani chokhacho cha UDF kuti chitutumikire mozokozedwa ndi olemekezeka Atupere Muluzi. Mafumu wathu asilikali ankhondo apolisi civil servant aziphunzitsi nonse Amalawi 20 million mabishop CCAP azibusa CCAP mashehe nthawi yakwana sopano ndithu awuzeni anthu anuwo kuti ndithu president amene wasala ife kuti timuvotere ndiye ndi olemekezeka Atupere Muluzi chiyembekezo cha Malawi zikomo kwambiri.